Mae tyfu pethau fel letys, perlysia a mefus i fyny walia dim rhywbeth poblogaidd iawn y ddiweddar. Gan bod pobl mewn trefi a dinasoedd eisiau tyfu cynnyrch eu hunan, ond dim efo llawer o le i wneud hyn. Ond sy'n eisiau chi'n diwario wirion ar blanwr wal drud pan fedrwch chi wneud un llawn cystal am nesa peth i ddim efo hen ballet fel hwn. Y peth cyntaf ydych chi angen neud i'ch palet ydy gosod rhyw fath o gefn yno fo. Mi fedrwch chi ddefnyddio rhywbeth sy'n gynnwch chi o gwmpas y lle, ond mae gen i lwythi o'r bagiau bwyd eir yma. Ac oll ac sy'n neud ydy gosod ar hyd y gwylod, ar hyd y cefn ac ar hyd yr ochra i nadu'r pridd ddisgyn allan. Nesa, mae angen rhoi modfedd neu ddwy o gompost i fewn yn y palet. Peidiwch â'i or-lenwi. Mae angen gadael digon o le i osod y peipiau yma. Da chi angen tair peipan sydd yr un hyd ar palet. Bydd angen drilio tylla bob ryw 6 modfadd. Wel, yr rheswm dwi'n gosod y tair beipan yma yn y palet ydy i greu system ddyfrio. Oherwydd fydd o'n anodd iawn dyfrio'r peth pan fydd o ar i fyny. Wedyn oll ac sy'n neud ydy rhoi dŵr yn y peipia yma yn y top yma, a fydd o'n gwasgaru yn hafal drwy'r palet i'r planhigion. Ar ôl gosod y peipia, llenwch gweddill y palet efo'r compost gan ei wasgu lawr i'w le yn dda. A rwan, da chi'n barod i blannu. Dwi am blannu gwahanol fathau o letys yn y palet, ond mi fedrwch chi blannu bob math o bethau, fel perlysia, mefus neu hyd yn oed bloda. Reit ta, tan ar ni wan. Mae'n bwysig i adael y palet yn fflat ar ei gefn am o leia pythefnos. Mae hyn yn mynd i wneud yn siŵr bod y planhigion bach yn cael digon o amser i sefydlu a bod y gwreiddiau'n gweithio i ffordd drwy'r compost a wneith hyn nadu unrhyw gompost ddisgyn allan pan ydych chi'n godio ar i fyny yn erbyn wal. A'r unig job sgyn i wneud wan ydy reid chydig o ddiod iddyn nhw.